Nĩ mũvea Charity Kyambo. Tũiendeea nĩ kana Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nĩwamũtũla mũtĩ mũnini wake William Ruto kwa kĩla waweta ta kwĩthĩwa aiweta silikalĩ ta ĩemetwe nĩ kũthĩnĩkĩa kwambata kwa mĩkalĩle na nĩ ũmwe katĩ wa ala me ĩ silikalĩnĩ. Uhuru easya vandũ va Ruto kũmũtetheesya na kũmũnenga mawoni ĩũlũ wa mathĩna ala mekũmbĩlĩte ene nthĩ, ethĩĩtwe aivũa silikalĩ na kavindanĩ kau akwĩyĩta namba ilĩ. Mũsumbĩ nĩwamũtavya Ruto aĩle kwĩthĩwa eevetangie tene nĩ kana amanthe mũndũ ũngĩ wa kũmũtetheesya kũthũkũma ene nthĩ ma Kenya. Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Wĩ mũthenya wa kũtanĩa athũkũmi na ũthũkũmi, sikũkũnĩ ya ũmũnthĩ ya Labour Day, President Uhuru Kenyatta nĩwamũkũna ĩvinda kauta mũnini wake Doctor William Ruto. President Kenyatta aiweta Ruto nĩwatolokie wĩa, na yu kĩnene kĩla ũtwaĩĩsye nĩ kũingĩanĩsya ene nthĩ na silikalĩ, na ona ndethĩawa na vata wa kũnengana ũtao wake kwa silikalĩ kavindanĩ kaa mathĩna mwai ta itau sya mutĩa wa ĩkua mũisyo ya corona, kwambata kwa ngalama ya syĩndũ sya kũya, mauta na mĩkalĩle katĩ wa maũndũ angĩ kauta maendee kũvĩngĩĩsa mĩkalĩle ya ene nthĩ. Wengine wameanza vita ambaye sisi hata hatuelewi, ambaye imesababisha bei ya mafuta, bei ya vyakula kwa nchi zingine kupanda. Wengine wanaenda huko kuincite wananchi. Hey, angalia hii bei imepanda, uliza Uhuru. Yaani mimi Uhuru niko Ukraine, mimi ninafanya nini huko? Jameni. Eh? Mimi COVID nilikuwa huko kulea kutoa mimi. Badala ya kuja kunisaidia, kuniambia niko na mawaidha hii na njia hii na njia hii, njia ambaye tunaweza tuokoe watu yetu wakati tunagojea mambo haya yaishe, wewe uko kwa soko na matusi. Kwĩanana na President Kenyatta, nĩ kana kĩeleelo kya Ruto mũno kĩthĩawa ne kũvaka ũthũkũmi wa silikalĩ yũmba ĩkamu ya ndaka. Aiweta kethĩwa ti ũnyanya wa vakuvĩ na mũtongoi wa ngwatanĩo kyama ya Azimio oka Raila Odinga, kavindanĩ ka mathĩna kwĩkũmbĩla nthĩ, ũthũkũmi wa silikalĩ wĩthĩwa wavalũkie vyũ. Na ndio mimi nashukuru huyo mzee. Huyo mzee at least hata kama alikuwa na mambo yake alikuja kunisaidia. Na hiyo ndio ukweli wa mambo. Na alijua hii sio shida ya mtu, ni shida ya nchi, ni shida ya ulimwengu. Tutasaidiana njia gani ndio tuokoe wananchi wetu? Matusi ndio nawaambia. And empty promises take you nowhere. Ĩndĩ aitũngĩthya ũneeni ũũ, mũnini wa President Doctor William Ruto nthĩnĩ wa mũtandao wake wa mĩkũmũkanĩlye wa Twitter atavya President Uhuru Kenyatta ta ũũ, "Nĩngwĩtya ũekeo mũnene wakwa, nĩngũelewa woo waku. Ala wanengie wĩa wakwa na mũlati ũũ waku Raila Odinga nĩmo maũvalũkya ndakanĩ vyũ. Nĩmooaie ũthũkũmi wa silikalĩ wa Big Four. Kyama kitũ kya Jubilee na ũtongoi waku wa tamu wa kelĩ nĩ andũ vathei mũno vyũ. Ateo nye ndi moo, nĩ vo. No tũneene simũnĩ o na kũtw'ĩka ũmbano wa mwiso wa nzama ya maminista waĩ myaka ĩlĩ mĩvĩtu." Ũsu nĩ ũtũmani wa Ruto kwa President Uhuru Kenyatta. Ruto na Uhuru kyumwanĩ kĩĩ makomaniwe kwa vakuvĩ nĩ kĩkw'ũ kya ũla waĩ President wa katatũ, mũtũtia Emilio Stanley Mwai Kibaki, na ũla ũnathikiwe kwĩ ĩoo kũya Othaya, kauntinĩ ya Nyeri. Unajiita ati wewe ndio sijui namba ngapi katika nchi ya Kenya? Eh? Uko wapi? Badala ya kunisaidia kuondoa hiyo shida, wewe uko kwa soko kusema, "Ulizeni ule." Basi si ungewacha uniwachie mimi nitafute mtu ambaye angenisaidia jameni? Eh? Wewe unajua hii shida sio ya mtu. Hii ni shida ya, uko wapi wakati mimi nakuhitaji? Athũkũmi matongoew'e nĩ mũandĩki mũnene wa kyama kya kũtetea mavata moo kya COTU, Francis Atwoli, nĩmakũnĩa mavava ũteti wa Azimio. You will not hide. President Uhuru will not hide. We will be there. We will come to you for advice. We will come for you for support. As you exit, support your Azimio aspiring candidates. without fear or favor. Najua kwa hakika tarehe 9 sisi tutashinda uchaguzi. Hiyo najua. Wengi watavunja redio zao, wengine watavunja television. They will not believe. They will not believe. They will not believe. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Nyayo National Stadium nĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka.